Omo no poila chini Tripura rajyo wo omo ktal scheme, one time scheme, financial assistant, 1 lakh khe chwng rwna thang tongo. O poila Tripura history wo, o bai chwng, o scheme no chwng, chini montri sabha cabinet, chwng meeting khaiwi, chwng oro pass khlaikha. O hai age ro chwng nukya kho. O scheme 1 lakh mannai je satro kaham, rang puisa kwrwi kaham khe pore maya, boni bagwi o scheme khlaijak kha. ST, SC tei minority group borok mannai. Chwng puila chwng nukha 321 jon, 321 student borok mannai, 1 lakh khe borok mannai, chwng puila select khlaikha. Tabuk chwng borok tini 321 jon ni kham khe 1 lakh khe bwswk rang phaikha. How many fund pay? About 3 crore, no? If you calculate 321, 321 lakh, 3.21 crore. Yeah. Prai 3.1 crore, 3 koti hai chwng kha khoros khlainai. Teibo chwng khlainai. This is the first time in the history of Tripura that our student, ST student, are getting opportunity to get 1 lakh, one time assistance. Beside that, there are lot of opportunities. Scholarship is normal. Everybody will get. No, thakha kadi, thakha kadi de, oma hanglai, scholarship bangla. Scholarship mannai. It is normal. Everybody will get scholarship. Scholarship ni bade, oma extra, obo khe chwng no 1 lakh rang rwmani. The first time in the history of Tripura. Tei chini chwng recently no nukha na, you have seen, chini Kokborok subject no phwrwngna bagwi college o assistant professor chwng 22 jon niyok khlainai, already chwng post create khlaikha. Waisa bo khlainai komo hai. College o chini borok bang poroi tongkha Kokborok subject. University poroi bo chwngno phwrwngnai kwrwi. Ar bagwi chwng 22 jon Kokborok subject no phwrwngnai bagwi assistant professor chwng niyok khlainai. Teibo chwng nukha na, chini sikla rokno, tabuk chwrai tong chini Bhagat Singh Youth Hostel o. Only girls, girl student, je class 10 pass khlainai, 50% mark mannai, chwng borokno software programming, software phwrwngna bagwi, software khaina bagwi chwng borokno free of cost. 18 month ni bagwi chwng borokno ta boti nai tongo. No joto sai mano. Taphai chwng 100 jon hai bwrwi mankha. Taphai oro Nobo Gurukul tei Tribal Welfare Department miligwi chwng software programming chwng phwrwngna bagwi oi chwng admission cholai tongo. Abo puila Tripura history o omo khaijago. Chwng phatar thangna nangya, chini Tripura o no ma porinai. Completely free, ek puisa ni rang nangya. Khlai chwng tabuk, omo hai samung chwng khlai tongo. Teibo chwng sorkar tal phaimani pore o, chini tribal welfare ni udduge chesta bai, puila ang 2018 o, 18 jon, 18 student, ang Delhi pathao kha, IAS coaching khaina bagwi. All are good student, engineer, MA, BA pass, kaham kaham mark mane 60% above no nai chwng 18 student, boys and girl, chwng bono Delhi o pathao rao kha chwng. 9 mas ni bagwi training, coaching ma khlainai borok. Free of cost. Ek puisa rang nangya. Chwng prai 2-3 koti taka rang chwng swbai kha. Chwng Delhi pathao rao kha chwng borok bagwi. Age chwng khe bada ma kha suju.